Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kilometer 50 kahelo Arlong Voti lapen kilometer 60 Taraji along lo kacharli ahem do seta ingrak thang asonsi man. Lapen lo thanbang anta chevang abang ave asonsi thekponlong. Lo kacharli kave adim pulote isi kangtingkup alongri pule lakha dam seta hingnone. Lapen lo kacharli ahem do seta thanbang atum ave pulote kedo apar kave abang memu. Pinpur dame Inglong mate Borlangso ahavar pen chenglok 36 lo kacharli ahem penang an do. Bonta isi ningduk meme alam abangke komantu pen lone thanbang atum amethang asai cheklemkle pin penta sorkar pen bainong chobom. Thanbang atum lo thanthe pin pensi sorkar pen kipi abainong ke longbom chobomlo. Bonta nelitum Inglong arat akar-i abangke abainong ta chonon bonta lo kethan abangke chevangver asonte nelitum asomar Dolamara Chokihola havar along langthe langpleng pen bang ahem bansot pen padodun jokplotsi hem pen pacharlidun longpo pusi rong asar pen choningri pon. Lapen jongsi akam chevang vangve bomlang pulote abainong ta khangtha puta choningri padopon. Rong ko-an dolo dak? Ladak non kedo ke rong pha rong ta do, ako phro rong. Ingleng arong. Iron arong. Pen dak nelitum Hamse arong. Hamse arong. Tangte labangso nangtum karjap-rong la kopi a-school lo? Oh, labang ke LP school pulo. Isi prong ke. Assamese medium ma English medium lo? Oh, hala kecheng ahut pen ta apor abang ke Assamese medium si. Nangta sulibo. Tangte pi pusi kerak rai lo la, master vangvedet ma? Kerak rai ke lake, master ta vang vang vangve lason pulo he jo. Master ta la class ta kaita nangdode, abatai si ong menak mati ya. Ningkan isi pen ta dak ni bak dak thom bak ko-an si nangdochot titi pon ke osomar ta, penang osomar rong osomar ta kenahok ta do-olo. Tangte ladak school along, school managing committee pu do ma ave ho? Oh, managing committee ta dolo sitame la master abang si a secretary pulo non ke amatsi alangli abang si ke opi pi tong keklem thar ne rong asor aphan ta thangta arjuje thangthe lapu mati ya. La gaonbura ke ha ante school inspector SI vangve ma dak? Oh, thekdun ketheklongle pen asai dak ke. Yang. Ke dak arong gaonbura ke nanglo di? Oh, neli ke kebi abang he sitame neli dola. Mano ma. Ante labangso alo thanbang, labangso school alo thanbang amen thanthe ma nangli? Master. Oh, amen. Deni Teron. Ahem ke? Ahem ke non ke Dolamara si dokoklo he. Lo kethan aphan vangvepin ma? Oh, pining ta non te chulo arnisi lo vangrai pu koson lo ne, kopi akam dong vangrai lo ne, laso lo manvel lo lanvel. Tangte nangtum rong hoi pen ba gaonbura atum kopilo puji la, lo thanbang vangver nangji pu tong puji ma, ma school pathilot ra pavedet nang pu tong puji? Kelang lo vang nangpo pulo alam ke nelitum rong asor pen ke jo school ta kave ta ung ung ke lo pen school. Lapen kadokave athanbang atum Dolamara lapen Chokihola havar alongsi do puta ningjepo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.